Asa Marieta koroku afande korugusi Nation TV. Nkoba likamwensi pi monyare ko subscribe channel yetu ya Gusii Nation TV ere YouTube ese igonare ko batebiga. Tafadhali mwensi pi bali motararigereri Gusii Nation TV. Eye nase okonyora ogoseka nokogoka enkoro yao yaigubuya. Ige tunare ko teimwanya getinge. Chinga kibunechi tole chinga kiechi ne chingongu. Marange koigura abantu bakwengenda. Ise kibakwengentera osauri obwanchani. Obwanchani obo bwale bire esumu esi abantu abange bali batamete kwebanga. Nendege ntukire nare kubatebineke. Tafadhali bune bichana buna bagaka bamo koruchi nyomba cheino. Kogo soka isiko tumia condom. Condom nyeroke condom tiga tebali sakara. Gose sokisi. Kogo tebe sokisi umuntu akondalia sokisi abeke sokisi. Kakobeka obeire mulito. Gakobeka kwanyorira oborwaire. Tafadhali tumia condom gokinga marito na gokinga oborwaire. Mbuya mono ikaramo gochikorigereri Gusii Nation TV. Mtobanjete inchebuna afande ngo batebiga. Mpobe gokore gento getagwenerete. Na ende buno goita wachire echera na sabe asara kongu asatori konyara kwerusi igo eyanche. Nende kirengaki ekwanere amaya korume yao moseseniwe una Gusii Nation TV twabaseseniwe. Yes. Dennis Mokua aka man like marra motige Mr. Ururale ime ya Gusii Nation TV. Nero yigo shirega yako batebinga ngaki abantu bonsi pibali mwatenenere na into kuru America ne chinze chisiko chonsi pina Kenya igotoko bakara mbiya mono asenge njo mwatenenere na Gusii Nation TV. Gusii Nation TV ne TV ere YouTube but bwango iga ngocha tore on air asiki TV jeno moko toligere lyonse pi lakini bone gone ganare ko tebinga gotoinua una Gusii Nation TV igaenda YouTube channel subscribe or share and comment ekerekia you comment asoro chito korabobe you advise egena litora suke motu alafu ngo tebenga onde bwensi asuikaranzete asole kindi yonse abana baito bali babwata talent tafadhali igona ariko batebinga ayonye kubwata ngane talent yao tafadhali kongororo onde tagongaina ngati tobwata talent no konga ase kindi yonse okonyara. Thank you na asanti nande omwako yoiga tigango togende na egento kenga buneki ngora bali mwato supported timorosa abamugo chabanya timorosa tafadhali. We believe in you and let us believe in you too. Thank you. Abantu baminto abakusingo bakwani ngambuya mole nchengoro kumasoti kuru Gusii Nation TV. Nane kubakira ngambuya mono asenge nchukwe bwatani na intugali YouTube. Gendera ku subscribe bali motora subscribe na gendera ku soncha chi video chito unatoka gendera tega uno mwaka yo 2020 yani mbao uchagete nani nkonya kubanyuriga nge January matino uri mutinyu mutambe orandoro gete ubwate mitinyi tatolimo omumanyenga mu misuse chipese kyagere mitinyi muko tumia abo baso mutinyo yende vere ko chimutu nane umuchando noro akeko kyagara bana nkuru bali skuru tamu maitena ya igopuna ya asile kankore. Anyway balimo konywa maru tinda ito moto ali chitabye chuara buni gichana ntwa bwate gase chuarama egere chi family chi break out ntaite munywa sobo toro nyemo konyura lakini January ni maitenga konyuta limono lakini pale monalete pungusa kego gere chi family nchi sareka yani amuga koria sokoro yana kurantenga marunta bichu akagera ngaito minto komambyange itia nakiga kogeranga na ncheno ne keronkora siba koranya akerambu yamono chisokoro na tenga to vera bobe bakungu mba tuanga na magora ata tuanga ndegega iga. Anyway mbuya mona singe nchuko to sonja kendera ko to promote ya singe nchuko liga video jito Gusii Nation TV. Very soon we are bringing out something good umetienya yo kavere Valentine's tunawaletea kitu mgeni. We are launching a movie, a new movie ndia mono abakwanire bagusiba minto mbyamure elietangoro kunga senge kuru Gusii Nation TV no togugwatira namo naba minto nareko abana ba minto be school
ari kubanyoria ingo batebina kira muri skuru makoro muki mutigamanga na mange muteganya gonchokanana skuru nerengia nereragere ubugima bwino bochiko chenchiko chingosyo ekera na inuma babantu nabere nerimbe mono nande abana gusibonspi ugendere Manchester City yaitu Gusii Nation nande musubscribe kwa so bia mono